Hais nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab txais tos nej los rau kuv qhov YouTube channel. Hnub no no ces yuav los hais ob lo lus tham txog me me ntawm kuv thiab kuv tus sister Paj Zoo wb na yom. Xws li cov phooj ywg tiv tam wb nyob hauv Facebook ces tej zaum lawv yuav paub hais tias wb yog sister niam txiv ib plab, ho xws li tias cov kuj muaj ib txhia lawv tseem tsis tau paub hais tias wb ho sib txheeb li cas. Paj Zoo no ces nws yog tus sister yau ntawm kuv yom, kuv yog tus hlob nws. Nyob rau peb family no no ces kuv niam no yug tau peb yim leej viv ncaus, ces Paj Zoo wb no ces wb ho yog ob tug uas yuav luag kawg nkaus tom qab yom. Xws li Paj Zoo no ces yog tus ntxhais nkauj ntxawm nyob hauv peb tsev neeg na. Peb tsev neeg no ces nws yog tus baby thaum me no ces sawv daws lub li lub thiab au cais nws txhua yam, xws li kev noj kev haus kev mus los no los yeej yuav Paj Zoo siab xws li 100 percent no yom. Ces muab hais yooj yim los hais tias nws yog ib tug princess nyob rau peb tsev neeg no los yeej tau na, xws li hais tias lo lus Nplog hais tias khun num nyob hauv peb family no los yeej yog yom. Vim rau qhov nws yog tus kawg no ces txhua leej txhua tus hlub hlub nws na yom. Kuv tus sister Paj Zoo no ces thaum wb los hlob tuaj no ces kuv xaiv ib tug kawm ntawv nyob rau Suav teb, ces kuv tus sister Paj Zoo no nws ho mus nrog kuv niam los nyob rau teb chaws Amelikas lawm no ces wb thiaj sib ncaim thaum loj hlob no xwb, tab sis mas zoo li sib ncaim lub cev ho lub siab tsis sib ncaim na yom. Wb mas tham every single day, tham xov tooj tas li, muaj dab tsi los sib share mus los, kev noj kev haus, kev nyiam tsis nyiam, kev zoo nkauj, everything uas wb yuav tham txhua hnub, zoo wb tseem tham heev tshaj hluas nkauj hluas nraug lawm thiab na yom. Yog yuav hais los wb qhov kev uas viv ncaus thiab wb sib xab nij no ces wb yuav sib xab nij heev li na. Xws li kuv muaj coob coob tus sister hlob lawm kuv yeej xab nij lawv kawg nkaus li, tab sis mas ho tsis xab nij npaum nkaus li kuv tus sister Paj Zoo no. Maybe ib qho wb qhov hnub nyoog no txawv tsis deb thiab, ib tug hlob ib tug tsis ntau, thiab ho kev sib nyiam no zoo li wb sib nyiam mus rau ib yam. Nws yog ib tug neeg uas nws nyiam nyiam mus rau fab kev zoo nkauj thaum nws me los ces nws loj tuaj no ces nws ho muaj experience, ho muaj kev kawm ntxiv, ho siv yam tau yam pem no, nws keej keej heev mus rau fab zoo nkauj heev na yom. Ces xws li tias koj muaj koj qhov experience los koj share rau kuv, kuv muaj kuv qhov experience los kuv share rau koj na, ces zoo li wb nyob ua ke tsis muaj qhov sib dhuav pab yom. Wb ob tug sister no wb muaj plan hais tias nyob rau txhua lub xyoo twg ces wb yuav mus travel ib lub teb chaws twg ua ke no na yom. So kuv tseem nco qab tias xyoo kuv kawm ntawv nyob rau Suav teb xyoo yuav kawg ntawm tus sister nws los Suav teb na yom, nws los ua si Suav teb. So Paj Zoo yog ib tug funny tshaj plaws na yom, rau qhov tias lub sij hawm nws los ntawd no ces nws ntsiag to xwb na yom. Coj mus qhov twg, coj mus noj khoom noj, nug nws hais tias, Eb, puas qab? No los ntsiag to, tsis paub hais tias qab los tsis qab li na yom, tsuas hais tias ntsiag to thiab noj twj ywm noj du lug xwb na. Ces cia li Paj Zoo so funny, txog lub tham txog lub sij hawm ntawd wb los zis tshaj plaws. So Paj Zoo nyiam noj, lub sij hawm ntawd los nyob rau Suav teb nrog kuv nyob kuv lub tsev kawm ntawv ob week xwb na yom, nws xav muab nce tau 10 phaum. Tseem nco txog lub sij hawm ntawd kawg nkaus li na. Wb ob tug sister no ces yeej sib sib raug heev li na yom. Xws li hais tias kuv mas thaum me no mas kuv yeej nij phooj ywg thiab na yom. Yog thaum hluas no ces kuj nyiam phooj ywg ntau tshaj yus cov sister nrog yus cov sister na. Tab sis mas tam sim no muaj hnub nyoog lawm, ho muaj me nyuam lawm thiab ho muaj family lawm no ces yus cov phooj ywg los lawv kuj muaj muaj family, lawv kuj muaj lawv lub neej, lawv kuj muaj lawv cov sister lawm ces thaum koj muaj neej li no lawm no ces zoo li koj nrog koj cov family, koj cov viv ncaus ntau tshaj cov neeg, koj cov friend na yom. Ces kuv no ces zoo li kuv zoo li ntawd na. Kuv muaj family no no ces zoo li kuv nrog kuv family thiab kuv nrog cov sister lawv tham ntau ntsuas, ho kev phooj kev ywg no ces nyias ho sib nrug nyias, nyias ho mus nyias, nyias muaj nyias neej lawm no ces kev phooj ywg no kuv yeej muaj phooj ywg coob kawg nkaus li tab sis mas yuav kom xab nij cuag li yus tus sister uas nyob ntawm yus ib sab no ces yeej tsis npaum li ntawd na. Kuv yog Paj Zoo Yaj, kuv kuj muaj kuv ib qho own YouTube channel hu ua Paj Zoo Yaj thiab na yom. Kuv qhov channel ntawd no ces kuv kuj tham txog kev zoo nkauj, daily life, fashion, exercise, noj healthy li cas kom yus thiaj li tsis rog yus thiaj zoo nkauj na, ok. Yog tias nej tsis tau follow kuv no mus follow kuv nyob tau kuv qhov channel thiab na, ok. Zoo siab txais tos nej rau Nkauj Seej Yaj qhov channel yom. Yog li hnub no no ces wb kuj yuav los tham txog hais tias qhov relationship los yog wb ob viv ncaus no es zoo li cas na, ok. Kuv no ces kuv kuj los ua YouTube ntev ntev tau ib lub xyoos ntau no yom, tab sis Nkauj Seej no ces nws kuj nyuam qhuav pib thiab no ces kuj muaj coob leej ntau tus uas kuj paub lawm thiab kuj ib co kuj tseem tsis tau paub thiab yom. Xws li hais tias wb yog viv ncaus na, wb yog niam laus niam hluas yom, Ces nej kuj nug question ntau ntau tuaj na, ok. Yog tias nej cov fan uas nyob tom kuv qhov page uas nej los no los nyob zoo rau nej thiab. Nkauj Seej wb yog viv ncaus yom, wb yog niam laus niam hluas, Nkauj Seej yog tus niam laus, kuv yog tus niam hluas na, ok. So wb yog viv ncaus ib plab yug kiag os, ok. Sometimes wb yog neeg nug hais tias wb puas yog me nyuam ntxaib los yog twin, wb tsis yog me nyuam ntxaib, yog niam laus niam hluas yom, tab sis tau wb kuj muaj ib tso zoo ib yam vim wb yog viv ncaus ces coob leej ntau tus thiaj nug yom. Wb txoj kev viv ncaus zoo li cas los? Wb txoj kev viv ncaus ces wb sib qhaub heev li yom, ib yam li really close. Wb sib sib qhaub thiab wb yeej usually sib tham tas li na yom. Tab txawm tias Nkauj Seej nyob rau Suav teb ho kuv ho nyob rau Amelikas teb na yom. Tsis tag li ntawd los wb yeej niaj hnub sib tham on the phone, FaceTime los video call los ces wb yeej feel tau tias wb nyob sib sib ze na, ok. Wb ob tug viv ncaus no wb muaj kev sib txhawb siab na yom, wb support, wb sib haum tshaj yog wb sib support each other, always be there like ib leeg pab ib leeg, ib leeg ho txhawb ib leeg lub zog thaum wb qaug zog na, ok. Tsis tag li ntawd los wb yeej sib pab mus rau txhua yam thiab ib qho tseem ceeb uas wb sib haum tshaj, I think tej uas yog los ntawm yus lub hnub nyoog na yom. Xws li tias yus lub hnub nyoog tsis tshua sib nrug deb, peb muaj viv ncaus coob coob yom, tag nrho peb muaj tag nrho yog yim leej ntxhais, peb muaj, wb muaj yog, kuv muaj yog xya tus niam laus yom, ces Nkauj Seej kuj yog tus niam hlob, wb ib yam nws muaj ib tug nus hlob kuv ces mam li mus rau Nkauj Seej na yom, ces peb kuj ib yam li hnub nyoog sib sib ze heev ces yus kuj sib qhaub dua na, ok. Wb txoj kev viv ncaus no ces wb yeej piv txwv hais tias thaum twg yog kuv siab luv dhau kuv chim no ces Nkauj Seej uv, ho yog thaum twg Nkauj Seej chim no ces kuv uv no ces zoo li yus muaj qhov tias ok yus sib nkag siab rau qhov tias yus understand na, ok. Ib qho tseem ceeb ntawm txoj kev viv ncaus no yog always be there. Ib yam li thaum twg txog ib qho special event, piv txwv zoo ib yam li thaum Nkauj Seej nws muaj ob peb qho uas special event yom, qhov tseem ceeb tshaj plaws thaum nws xaiv nws nkauj ntsuab kuv mus tsis tau vim tias lub sij hawm ntawd ces kuv tseem busy hauj lwm yom, tab sis thaum nws yuav nws tus husband, nws yuav nws tus txiv, nws ua nws lub tshoob pem Suav, lub sij hawm ntawd kuv kuj tseem muaj ib plab me nyuam 4 hlis ntau, kuv sab sab nkees nkees heev tab sis nws yog nws lub tshoob lawm, nws tsis nyiam leej twg make up rau nws rau qhov usually mas wb nyiam natural, wb nyiam tham ma xaj ne yom, ces nws yeej hais tias yog tias kuv tsis mus no ces zoo muaj ib zaug nyob hauv nws lub neej xwb na yom. Thaum xub kuv yeej xav tias yog kuv puas yuav mus koom tau nws lub tshoob li rau qhov hais tias kuv muaj me nyuam ces kuv nkees kuv sab sab heev na, tab sis muab xav xav los tias yog ib zaug nyob hauv lub neej xwb thiaj li thiaj tau txim siab pais na, ok. Thiaj li yuav khoom mus rau nws, nws cov jewelry, nws cov qhwv ntsej saw, everything tau mus ua make up rau nws, rau nws lub tshoob kuj yog ib qho lom zem thiab yog ib qho uas kev zoo siab heev yom. Ces qhov tseem ceeb ntawm kev uas ua viv ncaus no no ces yog yus always mus support nws, nws support yus thiab. Xws li tias kuv nyob Meskas teb ces yuav nyuaj rau nws tuaj tim no tab sis mas kuv twb mus tau ntawm nws na yom. So nws lub tshoob no ces kuv pais thiab, ho peb ho mus ua nws lub tshoob tim Nplog nyuam qhuav xyoo, thaum lub 12 hlis no xyoo 2019 no ces kuj mus thiab, like always be there for her no ces qhov ntawm no yog ib qho relationship ntawm ob tug sister na, ok. Qhov ib ko tseem ceeb ntawm txoj kev ua viv ncaus nco ntsoov sib txhawb each other, support nws, yam twg nws txawj ces txhawb nws, yam twg yus txawj ces nws txhawb yus. Peb ua neeg nyob no ib leeg muaj ib qho zoo, ib leeg txawj ib qho na yom, es yus tsis txhob muaj qhov sib khib, es yus sib txhawb siab thiab yus sib pab xwb, es yus support nws, txawm tias nws zoo yog yus, yus ho zoo zog nws los yus muaj qhov tias ok yus understand tias peb ua neeg nyob no nyias txawv nyias na yom, ces yus yuav tsum tau support each other, yog yus txhob muaj txoj kev sib khib xwb ces yus yeej sib haum na viv ncaus na. Thiab ib qho tseem ceeb ntawm Nkauj Seej wb no ces wb nyiam travel yom, nyiam travel, nyiam noj, nyiam funny, nyiam positive, ok, ces wb sib sib qhaub txog qhov no. Xws li tias like thaum kuv mus travel pem Suav teb thawj thawj zaug thaum xyoo 2016 ntawd ces my God, wb mas noj ntau li ntau, wb mus ncig txhua txhua qhov chaw, wb mus Great Wall, we have so much fun. So nws yog ib qho tias yus yog viv ncaus es yus yuav tsum tau sib sib txhawb siab yus nyiam zoo yam. So travel yog ib qho wb nyiam tshaj plaws na yom. Tsis tag li ntawd los we love food, like wb nyiam everything. And then thaum twg yog kuv complain ntau rau ces nws kuj mloog, thaum twg nws complain ntau ces kuv kuj mloog na, ok. So viv ncaus no ces that's why sib sib qhaub na, ok. Thiab wb kuj sib hlub heev yom, yog thaum twg kuv need pab los nws yeej nyob ntawd rau kuv, ho thaum twg kuv need, nws need pab los kuv yeej nyob ntawd rau nws. So wb yuav yog ob tug tias always like be there, and then yuav yog viv ncaus thiab yuav ho zoo li best friend thiab yuav ho zoo li ib tug coach thiab. Thaum twg yog tias nws tsis matter tias kuv yog tus yug tom qab no yom, tej yam maybe kuv kuj paub ces nws kuj mloog kuv, tej yam nws kuj paub ces kuv kuj mloog nws, ces wb kind of nyob rau qhov tias balance yom, rau qhov tias yeej sawv daws yeej loj loj ib yam ces maybe nws yug ntej tab sis muaj tej qho nws kuj tsis paub ces nws kuj mloog kuv, ho kuv yug tom qab tab sis muaj tej qho uas kuv tsis paub no ces kuv kuj mloog nws na, ok. Yog li hnub no no ces kuj los tham me ntsis no, yog nej xav paub ntau rau kuv follow kuv tau kuv qhov channel, yuav tsum subscribe thiab share thiab like Nkauj Seej qhov channel no because wb tseem yuav muaj ntau yam video ua ke thiab lwm hnub nws tuaj saib kuv los yog tias kuv mus saib nws no, we're gonna have video all over together na, and follow kuv thiab follow Nkauj Seej es ua tsaug rau nej saib Nkauj Seej wb cov video na, wb yog viv ncaus os, sib ntsib dua. Paj Zoo wb no ces wb qhov wb txoj kev viv ncaus no ces ho los zoo li ntawd na yom, es piav me me rau sawv daws tau mloog thiab ho pab tiv tam wb qhov phom ngas thiab na yom. Xws li hais tias Paj Zoo no los nws kuj muaj nws qhov YouTube channel thiab, cov phooj ywg nyob rau kuv qhov channel no los ho pab mus subscribe thiab follow nws thiab, vim rau qhov tias Paj Zoo no ces nws muaj experience thiab nws txoj khuam xam maj nws qhov talent mus coj kev zoo nkauj yom, ces tam sim no nws tab tom kawm ua ib tug doctor skin care. Nws tsis ntev no yuav qhib lub clinic sai sai no na. Ho xws li sawv daws yeej pom nyob rau nram qab no yom, daim no ces yog Paj Zoo lub cushion na yom, xws li hais tias Paj Zoo qhov brand nws ua tawm los xws li tias wb ob tug xwm xeem no wb yeej sib zog pab thiab, kuv yog nws tus xwm xeem hlob no los yeej sib zog pab nws vim qhov tias lub cushion li nws qhov ua no ces nyob rau Suav teb Beijing no na yom, xws li tias lub company kuv thiab kuv tus husband wb no ces hauv peb xoj kau kab kam phalis no nyob rau Beijing China no no ces qhov no yog Paj Zoo qhov own brand kiag from ntawm nws tus kheej nws qhov, nws txoj kev nws xav muab coj los qhia rau peb ib co ntxhais Hmoob kab kab skin care no yom. Paj Zoo nws qhov brand no yog qhov zoo heev li vim qhov tias thaum pib txog rau tam sim no kiag no los feedback zoo zoo heev li na. Kuv yeej nrog nws txhua txhua kauj ruam lub cushion no yog Paj Zoo lub own brand kiag no no ces nws natural, everything nws natural tag nrho xwb na yom. Ces qhov brand no na ua tawm los na wow, kuv kuj surprise Paj Zoo cov customer na, zoo li anybody los txaus siab rau lub cushion no vim qhov tias feedback phem na, nws 0%, nws tsis muaj leej twg yuav feedback hais tias lub cushion no yuav ua rau tib neeg cov skin phem tsis zoo nkauj hnov dua thiab tsis muaj ne yom. Qhov feedback uas hnov los kha hnov los dua no ces nws yog tias cov color no yom, maybe tej tug lawv kuj nyiam kom lawv daj daj, tej tug lawv kuj nyiam kom lawv rawv rawv no ces lub cushion no nws kha tias nws ua rau kuv du vim ne yom, nws rawv rawv heev xws li kuv tus kheej kiag tam sim no los kuv yeej siv no yom. Kuv nyiam lub cushion no tiag tiag li na, so kuv muab nws tso tshuav nyob rau kuv daim background nyob rau qab no. So nws yog ib lub zoo heev na, Zoo yeej qhia nws qhov vib thi siv cushion nws cov ingredient lub no Paj Zoo yeej tham nyob rau Paj Zoo qhov channel no yom. Es nej sawv daws ho tsis tau taub kuv muab coj los hais me me xwb, sawv daws ho nyiam qhov muaj information ntau tshaj no xav mas mus mloog tau na. Nyob rau Paj Zoo, Paj Zoo Yaj daws ho pab pais support nws thiab ho pab pais saib ne yom. Tseem yuav tawm ib set skin care xws li Paj Zoo qhov own brand ne yom. Yuav tawm sai sai los no thiab cov phooj ywg sawv daws xav kom nej pab tiv tam, koj yuav siv yam khoom no koj yuav tsum paub tias yam twg nws ua rau koj phem, yam twg nws ua rau koj haum, yam twg nws ua rau nws muaj benefit rau koj cov skin no na yom. Kuv xav kom peb cov ntxhais txhua tus nej paub txog qhov no, koj siv khoom dab tsi nws thiaj li ib qho nws tsis ua rau koj phem, qhov thib ob nws tsis ua koj hiav, nws tsis ua rau koj dub, ces nws tsis ua rau koj tawv pob no yom. So cov pab has skin care ntsib ntau tshaj plaws ces yeej yog kiag ib ces phem koj xav mas, ob ces tawv pob, peb ces yog hiav xwb na, plaub ces yog ntsws xwb na yom. Ces kuv xav tias yog tias koj txawj xaiv vib thi xaiv kiag kab skin care no ces koj tau paub kiag kab nws cov xub pab xoom, xws li tias ingredient ua ntej tshaj plaws na yom. Ua ntej koj yuav paub tias xub pab xoom no koj need to pes twm ntawd los yog kawm los yog mloog cov neeg lawv txawj ntse tiag tiag kiag kab dab skin care no los yuav los tham na yom. Ces kuv xav tias kom peb txhua tus no peb cov ntxhais muab ib qho idea no pab xav tias ua ntej kuv yuav siv yam no es kuv yuav tsum paub dab tsi dab tsi dab tsi dab tsi no. So Paj Zoo nws qhov channel no ces nws qhia kiag kab cov no dua toos na. So cov phooj ywg sawv daws no pab peb support thiab pab peb mloog kiag kab nws qhia kiag kab skin care na yom. Paj Zoo qhov skin care no ces yuav tawm los sai sai no heev, thov sawv daws ho pab txhawb nqa thiab tiv tam thiab na. Es Paj Zoo wb txoj kev viv ncaus no ces muab coj los tham me me pub rau sawv daws paub yom. Zoo siab uas txhua tus cov phooj ywg txhawb nqa kuv thiab txhawb nqa Paj Zoo kuv tus xwm xeem wb. Es tom ntej no wb tseem yuav muaj video uas nab xom txais rau sawv daws tau tiv tam na yom. Es thov kom sawv daws ho pab subscribe, like and share wb qhov video no thiab es mam li ntsib nej sawv daws nyob rau lwm qhov video. Bye bye.